Njembu ya mana asenge yeri bageri gangoro kuri panyaboke kuri marongo tweigure buya omwana oitokoro kumatiangi igata gete kobori obo president twamatebiringa karibu na inde toigwete buya aichega amuna mambia gocha gocha kurunyamira abwe na inde tweigure buya nyandi twabwate chimba baiga otware goika mochioyo bosongo tomwaregani kabisa na inde tutagete aiche na intuga ato none chikanisa cheito none chisukuru cheito atokorera magenderero aina naro tutagete tomochore muno murayo ito na intu omwana oito mbuya mono ikiagera na igure buya ngango chare nyasaye tigamo seseni nyasaye gore chinjera nere akwa aire oborayo amo tutagete abeko koboko kwa yese matia ekurabeko aina amangana mayana asabeiro omwana oito mbuya mono nye korwonte ebyo yo minto siribano osoro Silvano Osiosoro ntunto kwangeti nande nto kwanchete Silvano Osiosoro pona yekero ko pingo mugambi nka yo kaiboreire osoro naye nyigweto pingete matiangi osoro ndaiguro tagete koligeli ruto chikura nero gosokirie egero kogorire otagete otiringe chikura chyo magusi nkire ndora tiringe matiangi ekura ochake kwa ruto nkia kolire kiagia kogokiria otagete kotiringa ko nyo magusi yo mino osarendo gendeka rutage oyani matiangi agenda motu osoro tata bono nonya gokoga nokoga mpaka kuruma mpaka botuko dichi matiangi na tobwata ana to kwa jikura ntutu itabere twansi ibine ke sagukia magusi gosabana bake bami Marieta nkoro kudan kanyagiro na ndende murai gali kurwase skuru ya Kenya the president na anda sekisi county na nyorari bagarinde koba ya chairman ya Economic Reparation Alliance na ande ntole maega ase omwana oito Matiangi egento gekogera tokoinyora Matiangi ekirarenge koruche ministry chonsipi korwe ministry education ya lands ekirarenge acting agacha mangana ya interior nigo Matiangi akorete ebinte binge mono for example agasirio boibi na anda akareta omoremba Al-Shabaab yarenge kotochanda kabora Matiangi takorete gasi bune nande bono iga ntore no mogoko mono kwansera mambi ritukorie ichuma abantu bonsi pigusie ngima soka isiko twaregani omusacho yokuruku Matiangi Matiangi tipi Matiangi tia chensi yonsi pi twamwareganire nande nintu twamuretire acha koborio bo president bwa Kenya mbuya mono Marieta nkoro Kwanson Onchagwa kurubugirango utabori indule marongo mune coordinator ya South Mugirango chache eto waka buya mono omwana oito Matiangi ngochare mambi usigo tara kubate no ikire na chache mambi ao chukane Kisii county na Nyamira county naro kugania abantu ba minto to bamo tumugudisi buya ake abantu ba minto na usora na mundu mwatabirwa igo mbuya mono gakitiri bwatia manga ina naro kwa igo nabo igo twakire ngambuya mono soyo minto Matiangi oyogo cha bosongo utagito bo president bantu abange kuruchinse chia ngumbu babeire bakomo support pake president nabo igibsa kubyonsi pyo korange neema na se alere igo Matiangi twamusabeira amaya ajiche anyale ko bagago aiga South Mugirango marongo egere tunyale kobeke mikakati ngakia ano so baiboire tubeke mikakati na kia koiro burayo bwo tumusabire Nyasaye munene ema ya murekira asale ara ense ya Kenya mbuya mono